Wina Tuska w odpowiedzi panu Wojciechowi Młynarskiemu. Jeden tekściarz bardzo znany światu prawdę swą objawił i jak na twórcę przystało, nowym tekstem nas zabawił. Więc wysilił się chłopina i oznajmił wszem i wobec, to przecież nie Tuska wina, że jest w Polsce coraz gorzej. I logiką nas poraził i szyderstwo tak wyraził. Waza zbiła się etruska, wina Tuska. Proszę pana, nie ma zgody, lecz wzajemna się nie plujmy. Żeby dotrzeć, gdzie jest prawda, lepiej popolemizujmy. Ciągle w górę idzie zboże, lecz Tusk przecież nic nie może. W górę idzie też benzyna, ale to nie Tuska wina. Armia nasza jest w rozsypce, żadnych wrogów nie przerazi, ale Tusk zadowolony, bo się Moskwa nie obrazi. A wczoraj Tusk zbladł jak chusta, bo Merkel skrzywiła usta. W drogach dziury kolej stoi, nikt już nigdzie nie dojedzie, ale kroczmy śmiało naprzód, no bo przecież Tusk naprzedzie. Do lekarza stój w kolejce, nic to, że cię boli serce, lecz masz być zadowolony, boś przecież ubezpieczony w NFZ-cie opiekuńczym, co otwiera swe podwoje dla wciąż nowych urzędników, lecz ma w nosie zdrowie twoje. Spadł samolot z prezydentem, to się mogło zdarzyć wszędzie. Jakie wnioski? Bardzo proste. Winnych nie ma i nie będzie. Winni byli w samolocie, bo tak sobie Putin życzy. Kto nie wierzy, ten oszołom i głos jego się nie liczy. Więc niech z ust pana Wojciecha wciąż cynizmu płyną zdroje, mnie to nic a nic nie rusza, bo ja będę robił swoje. I w poczuciu misji własnej, którą śmiem nazywać wielką, będę tropił głośno wrzeszcząc nieodpowiedzialność wszelką. Wszystkich będę przekonywał, aby prawdę tę poznali, taki premier, jak i naród, byśmy sami go wybrali. Więc rusz głową, przyjacielu, pomyśl, gdzie tu prawda leży, a potem idź na wybory i zagłosuj jak należy. Dużo od tego zależy, bo za wszystko, co się dzieje od Bałtyku po Tatr Szczyty, rząd i premier odpowiada, a nie zielone ludziki.